ra Yesu. Vapapa hinkwavo lava nga kona kwala xikarhi ka hina na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Vamhani, vakokwani na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu Kreste wa le Nazareta. Vantshwa hinkwavo Sunday school hinkwenu na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Ni nga mi xeweta na vayeni hinkwavo lava nga kona kwala xikarhi ka hina. Vo ni byela ku ha mi xeweta ene ma ha mi rhandza swinene. Titweni mi amukelekile, titweni mi ri ndzeni ka yindlu ya Hosi. Amen. Hi rhandza ku khensa Xikwembu ku va xi hi kotisile ku va hi tikuma hi ri kona ni le ka siku ra namuntlha. Ni tala ku swi vula minkarhi yo tala ku, ku va hi tikuma hi ri kona kwala, a hi ngo ro endla swona ngopfu. Ku va hi tikuma hi ri kona kwala, a hi ngo endla swo lulama. Mara hikwalaho ka tintswalo ta Xikwembu, Xikwembu xi hi kotisile hi va hi tikuma hi ri kona ni le ka siku ra namuntlha. Un'wanyana tolo u tlele a pfukanile a kerekeni ya kona, a teka xibelana, a teka miceka, a teka maduku na hinkwaswo a ku ndlwini ya kona, mara a nga swi kotangi. Loko hina ha ha swi kotile eka siku ra namuntlha, mo ni mi byela ku Xikwembu xa hi nyikile nakambe chance ya ku va hi ya mahlweni hi xi dzunisa hikuva xi tshembekile na le henhla ka vutomi bya hina. Amen. Ha ha ri laha emahlweni ka n'hweti ya vumhani, mfundhisi va ha yi tiki nkarhi lowu. Mfundhisi ha khensa eka n'hweti leyi loko u vone swi ri na nkoka leswaku n'hweti leyi tanihi n'hweti ya vumhani hi va hi fika hi yima hi kota ku tirha. Mo ni byela ku loko hi yima hi kha hi tirha hi ndlela leyi, mo ni byela ku hi ta hi kha hi dyondza swo tala. Amen. Ha ha ri karhi karhi ka ha ri n'hweti ya vumhani, mo ni byela ku na hina tanihi vomhani hi tekeriwa nhlokweni. Na hina tanihi vomhani Xikwembu xa hi rhandza. Vo papa, Xikwembu na n'wina xa mi rhandza mara ni pfumeleleni namuntlha ni ya vulavula hi vomhani. Ku vomhani, mi vomhani va nkoka. Mi na nkoka emisaveni, mi na nkoka emindyangwini, mi na nkoka evuton'wini, mi na nkoka etikweni hinkwaro, mi na nkoka hinkwako la hi hanyaka kona. Mo ni byela ku hi nga ti tekeli hansi. Hi nga ti tekeli hansi. Hi kona namuntlha kwala hikuva Xikwembu xi hi hlawurile. Hi kona kwala namuntlha hikuva Xikwembu xi hi rhandzile. Hi kha hi hlangana na tinyimpi ta ku hambanahambana. Hi kha hi hlangana na swo hi karhalisa. Hi kha hi hlangana na swo hi tikela. Hi kha hi kurisa vana swi kha swi nga olovi. Mo ni mi byela ku hi na nkoka mahlweni ka Xikwembu. A hi tshameni hi kha hi swi tiva na n'hweti ya August hambi yi hundzile. A hi yeni mahlweni hi swi tiva ku hi na nkoka la hi hanyaka kona. Hi na nkoka la hi tshamaka kona. Hi na nkoka hinkwako la hi kumekaka kona. Se leswaku va khongotela tanihi vamhani hi nga titekeli hansi. Tanihi vamhani, Xikwembu na hina xi hi rhandzile. Amen. Se handle ka ku dya nkarhi, hi ta ya pfula Tibibele ta hina eka buku ya Genesa chapter 21, hi hlaya verse number 14, hi ya hi ya fika na yona eka 19 Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hiloko Abrahama a muka nimpundzu swinene, a teka xinkwa ni kula ra mati a rhwexa Hagara, a n'wi bebulisa ni n'wana. Kutani a n'wi hlongola. Hiloko Hagara a suka a famba a ya tsemeleta emananga ya Vaxiyele. Kuteloko mati ma herile ekuleni, Hagara a teka n'wana wa yena a ya n'wi nyika eximun'wanini xin'wana. Kutani a suka laha a ku ri na n'wana, a famba mpfhukanyana, a ya fika a tshama ehansi, hikuva a A a ya fika a tshama ehansi, hikuva a ku, A ndzi lavi ku vona ku fa ka n'wananga. Kuteloko Hagari a ri ekule a ri kwale kule, n'wana a sungula ku rila. Xirilo xa xifanyetana lexi xi fike xi fikile etindleveni ta Xikwembu. Kutani ntsumi ya Xikwembu yi huwelela Hagari. Yi ri etilweni, yi ku ka yena, Hagara, u karhata hi xi, u karhata hi yini xana? U nga chavi, hikuva Xikwembu xi twile xirilo xa xifanyetana kwale ehansi ka xinhundzana. Suka u yima u ya tlakula xifanyetana, u nga xi tshiki, hikuva ndzi ta xi endla tilo, ndzi ta. khongeleni. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu xa vutshembeka Xikwembu xa lulama, hi lava nandzu wa n'wina Papa va yimile emahlweni ka hina. Hi tshamile hi lava ku ta hi ya yingisa. Papa Xikwembu xa ku tshembeka Xikwembu xa ku lulama, fambani mi ya huhutela moya lowo kwetsima wu sukaka etilweni. Fambani mi ya hi pfula tindleve ta ximoya ku ya yingisa Papa. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, a hi tshembeka nchumu kambe hi tshembe tintswalo ta Baba wa Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi rhandza hi rhandza ku khensa ku hlayeriwa rito Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se kombela ku tlhela yi nyiketa kambe haleni Genesa 21 verse number 14 hi fika na yona ka number 19. Yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri, Hiloko Abrahama a pfuka nampundzu swinene, a teka xinkwa ni gula ra mati, a rhwexa Hagara a n'wi bebulisa ni n'wana. Kutani kutani a n'wi hlongola. Hiloko Hagara a suka a famba a ya tsendzeleka ni mananga ya Berxeba. Kuteloko mati ma herile eguleni, Hagara a teka n'wana wa yena a ya n'wi veka ehansi ka ximhubyana xin'wana. Kutani a suka laha a ri na n'wana a famba mpfhukanyana a ya fika a tshama ehansi hikuva a ku, A ndzi lavi ku vona ku fa ka n'wananga. Kuteloko Hagara a ri kwale kule, n'wana a sungula ku rila. Xirilo xa xifanyetana lexi xi fikile etindleveni ta Xikwembu. Kutani ntsumi ya Xikwembu yi huwelela Hagara yi rebile ematilweni yi ku ka yena, Hagara, u karhata hi yini xana? U nga chavi, hikuva Xikwembu xi twile xirilo xa xifanyetana kwale hansi ka ximutana. Suka u yima, u, u ya tlakula xifanyetana, u nga xi tshiki, hikuva ndzi ta xi endla tiko lerikulu, hikuva Xikwembu xi pfula. Kutani Xikwembu xi pfula Hagara mahlo, a vona xihlovo, hiloko a tata gula ra yena hi mati, a nyika xifanyetana xi nwa. Amen. Se nhlokomhaka ya siku ra namuntlha hi ta yi teka kusuka kwala Bibeleni. Tanihi vamhani kumbe tanihi vavasati kumbe tanihi vanhu hinkwenu, nhlokomhaka yi ri, Swi lava leswaku hi famba mpfhukanyana. Amen. Swi lava leswaku hi famba mpfhukanyana. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Geneza chapter 21, loko hi hlaya kusuka na yona kwale henhla, hi twa hi timhaka ta bava Abrahama. Papa Abrahama yi ri a va ri na nsati loyi a ku ri mhani Sara. Loko va tshamile swin'we kwale mutini, a ku ri na xiphiqo xin'we lexi a xi ri kona. Xiphiqo xa kona i ku a ku nga ri na vana la mutini, ene laha va tshama kona ve a ku ri na mutirhi loyi a vitaniwa Hagara. Amen. Hi ta hi nga rivali nhlokomhaka ya hina, hi ta famba swin'we. Yi ri, Swi lava leswaku hi famba mpfhukanyana. Loko se va tshamile mhani papa Abrahama na mhani Sara, ku ve na problem ya vana kwala kaya, vana va nga kumeki. Mara siku rin'wanyana loko va tshamile, papa mhani Hagara na mhani Sara va ve va vulavula na papa Abrahama ku loko xiyimo xi endlise leswi, swi lava hi endla yini? Ivi a ta na solution mhani mhani Sara va vulavula na papa Abrahama ku vulavula na Hagara loyi a nga kona wa mutirhi la kaya. Loko u vulavula na yena, u teka yena leswaku a ta hi bebullela vana la mutini. Papa Abrahama a nga alangi. Va endle hi leswi mhani va nga vutisa swona mhani mhani Sara. Loko se va tshamile, ve ku kumeke n'wana wa mufana loyi va nga n'wi thya vito ra Iximayele. N'wana u u beburiwile kwala mutini, a kula, a a a va a kha a kula ka hanya kwala kaya. Mara siku rin'wanyana ri rito ra Xikwembu loko se Abrahama a ri na malembe mo tala, loko se Sara a ri na malembe mo tala kwala kaya, Xikwembu xi va tsundzuka siku rin'wanyana, xi va nyika n'wana loyi a nga beburiwa kwala mutini, a nga a nga thyiwa vito ra Isaka. Amen. Swi lava leswaku hi famba mpfhukanyana. Loko se Isaka a beburiwile la kaya, ri ri loko va ka va tlanga ntlangu kwalaha mutini, va ka va ri huwa-huwela vana lavambirhi, Iximayele na Isaka. Mara Sara ve ri u ve na jelasi siku rin'wanyana. Loko a vona Isaka a ri ku huweni na Iximayele, u ve a teriwa hi moya wa jelasi a ku, Vana lavambirhi lava va le ku huweni swin'we, ku ta va na problem ya ku a ni swi lavi ku n'wana wa mina a va a tekatekana na ndzhaka na n'wana loyi ku nga ku nga Iximayele. Amen. Mali loko loko hlaya Bibele yi ri loko se va tshamile Sara na Abrahama, mi nga rivali ku Sara hi yena a nga byela Abrahama ku teka Hagara a va nsati wa wena leswaku a ta kuma n'wana a ta hi bebullela vana na mutini. Se twanani se xitori xa jika. Nakambe Sara u ri ka Abrahama, Munhu wa wena loyi u nga n'wi tisa la kaya, ni kombela leswaku u u n'wi teka na n'wana wa yena u n'wi hlongola a famba, hi mhaka ku n'wana loyi a nga tekelani vuhosi na n'wana wa mina. U nga vileli hi timhaka ta Iximayele, u nga vileli hi mhaka n'wana loyi a nga na yena. Wo ni ku byela ku ta ku endla tiko lerikulukumba. Amen. Ivi se loko ri xa nampundzu, ri loko ri xa nampundzu swinene, Abrahama a pfuka a vulavula na Hagari, a n'wi byela leswaku u fanele a famba tanihileswi a nga vulavurisa va nga vulavurisa swona ku fana na khokho leyi. Hi ri va n'wi longela na gula ra mati, va n'wi longela na swakudya swo swa swimboro kwalaya, kutani a tsendzeleka na mananga ya Berxeba. Swi lava famba mpfhukanyana. Loko se a ri ku fambeni hi ndlela yeleyo, va ndzi byela ku ku hlongoriweni ka Hagari, Abrahama a nga swi tsakeli, mara hi ku a byeriwile u swi endli, ene a a twa Xikwembu xi ku sweswo byeriweke swona endla swona. Loko se Hagari a famba, a tsendzeleka a ya emananga, loko a swi vona ku gula ra mati leri a ra ha ri na nchumu, a swi vona ku swakudya a ka ha ri hava, a teka goza ra ku va a teka n'wana, hi ri teka n'wana luya a n'wi veka ehansi ka ximudyana, a n'wi veka eka mpfhuka wo ringana ribye, a famba mpfhukanyana laha Hagari a ri kona na n'wana, leswaku n'wana luya loko a fa, a ta ka a nga n'wi voni. Amen. Loko Hagari a fambe mpfhukanyana na n'wana laha a ri kona, hi ri n'wana luya a sungula ku rila, ni pfumela ku Hagari laha a ri kona a ri ku khongeleni, ni pfumela ku Hagari laha a ri kona a ri ku rileni mahlweni ka Xikwembu, ku ri leswi wena Xikwembu leswi a wu nyikile swona, wo tlhela u teka xana? Leswi a ti byela ku ri ku ta ku hlayiseka, wo tlhela u tshika xana? Loko a nga khongela hi ndlela yeleyo, rito ra Xikwembu eku khongeleni ka yena, eku rileni ka yena, eku rileni ka n'wana, ri ku miyela ku rila Hagari, u langusa kwala tlhelo, tlhelo ka wena. Kutani a hundzuluka a vona xihlovo lexi a xi ri na mati, a teka mati a nwisa n'wana, kutani n'wana a pfuneka. Lexi xi nga endla ku n'wana a pfuneka i ku Hagari u teke n'wana a n'wi veka endhawini ya mpfhukanyana. Swi lava leswaku na hina tanihi vamhani hi famba mpfhukanyana eka leswi hi hanyisaka swona, hi famba eka hi famba mpfhukanyana eka ka swilo hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona, hi famba mpfhukanyana eka hinkwaswo swo biha leswi hi vavisaka masiku hinkwawo, hi famba mpfhukanyana eka leswi hi hlanganaka na swona swo tika, hi famba mpfhukanyana eka ku xaniseka hinkwako loku hi hlanganaka na kona, hi famba mpfhukanyana Loko Abrahama a teka n'wana wa yena Isaka, hi ku u fambe na malandza ya yena va famba va ya entshaveni leswaku a ya endla leswi Xikwembu xi nga vula swona. Ni pfumela ku na malandza lawa a ma byeriwanga ku leswaku ku ta humelela yini entshaveni. Yena lo titekela n'wana wa yena na mukwana va tifambela ku ku ya humelela yini. A swo tiwa hi Abrahama a ri yexe. Loko se va fambe mpfhukanyana, u ri ka malandza ya yena, Salani kwala. Na vuya. Mo ni byela ku swin'wana leswi Xikwembu xi hi byelaka swi endla swi lava ku rhangisa. Swin'wana leswi Xikwembu xi hi byelaka leswaku hi fanele hi swi endla, a swi lavi ku rhamba vanhu van'wanyana. Hi mhaka ku loko ma ha rhamba vanhu van'wanyana, va ta mi nyika tinhlamuselo mi ze mi ti twisisa mi tshika na leswi Xikwembu xi nga mi byela ku swi endla. A hi yena hi ya dyondza ku famba mpfhukanyana. Loko se a byela malandza leswaku salani kwala, na vuya. Loko se a teka Isaka n'wana wa yena, a xi khoma hi voko, ingaku ta swi vona lerin'wana a khome mukwana, a ri ku fambeni. Xi ze xi vutisa Isaka xi ku, Papa, mukwana na wu vona hi lowu. tshamisekile. Hi yo mhaka loko va vutisa ku xana ndhawu un'wana misaveni a hlamula ku mhani leyi a ku hetisisiwa tsala leri ri nga tsariwa laha Bibeleni. Amen. Ene a swi tiva ku loko a fa hi siku ra vunharhu u ta pfuka. Loko Yesu a file hi siku rero, amen. Loko ni nga ri hlayi kambe Bibeleni yi ri loko se a hete masiku manharhu ku na Mariya wa Magadana na Mariya lowun'wanyana va teka goza va suka va famba ve ri va xave mirhi leyo nuhela va xave mirhi leyo nuhela va tibyela leswaku va famba va ya teka sirheni ra Yesu va tota mafurha entsumbu wa Yesu. Amen. A ku ri va mhani ni ku tekele hansi a ku ri va mhani ku laveka vamhani va ku tiva timhaka ta vona ku laveka vamhani lava loko va suka va yima va boha teka sayitini swilo swi endleka ku laveka vamhani lava nga ta sathana loko a cinca swa vona va ala va ku swa mina hi swona loko se va famba va ya sirhweni ra Yesu ve ri loko va ri ku fambeni vona ndleleni va sungula ku vutisa ku vutisana Mariya na Mariya va ku ina mafurha hi xavile na wona mara laha hi yaka kona i mani a nga ta fika a hi kukuludzela ribye i xivutiso lexi a va ri na xona loko va ri ku fambeni loko va xava mafurha va vutisani munhu mara loko se va ri ku fambeni va na problem ya ku loko se hi ya tota ntsumbu wa Yesu i mani loyi a nga ta fika a hi kukuludzela ribye se na hina hi ta dyondzisa vana xikolo namuntlha hi ti vutisa ku loko se va hi grade 12 i mani a nga ta va yisa mahlweni hi kha hi hanya kwala ka hi hlangana ku tikeriwa i mani a nga ta pfumela dyondzo ku hlangana na wona mo ni mi byela ku i Xikwembu ntsena xi swi kotaka mara ntsena xi lava munhu loyi a nga ta kota ku famba misaveni. Hinkwaswo swi nga koteka, mara swi lava munhu loyi a nga ta kota ku famba mpfhukanyana. Loko ho ze hi kota ku famba mpfhukanyana, mo ni mi byela ku na swa hina vuton'wini swi ta famba kahle. Loko se Mariya na Mariya va ri ku fambeni, va ha ri ku vutisaneni ku loyi a nga ta n'wi vuludza ribye i mani. Hi mhaka ku lahaya sirheni ra Yesu ribye leriya a ri vekeriwile a ri ri rikulukumba swinene. Loko se va kha va famba va ri kusuhi na sirha ku fika laha Yesu a lahliwe kona, Vhiri va vone xifanyetana lexi a xi ri kona kwala tlhelo, xi mbale mpahla yo basa. Loko va ha fika lahaya, va kuma ku ribye ri vumbuludziwile. Se mo ni byela ku na swa hina Xikwembu xi ta swi vumbuludza. Leswi swi hi tikelaka vutomi, Xikwembu xi ta swi susa. Kun'wanyana ni ta mi byela ku. Un'wana ta byela ku mhaka leyi khale ngopfu yi ri kona kumbe ribye leri khale ngopfu ri pfarile. Xana u pfumela ku hanya na yona problem leyi yi kotisa ku yini? Mo ni byela ku Xikwembu xi lava ku yi hundzuluxa. N'wana loyi khale ni kha ni hanya na yena a kha a nga ni yingiseli. Hi ya ka nkarhi wa ku va Xikwembu xa vumbuludza ribye hi xoxe. Loko se va fika le va kuma ribye ri vumbuludziwile. Mo ni byela ku na ti-problem ta hina hinkwato leti hi karhataka vuton'wini ti ya ku vumbuludziweni eka siku ra namuntlha. Hinkwaswo leswi hi pfumelaka eka vutomi bya hina swi ya ku vumbuludziweni. Loyi a kotaka ku vumbuludza swona ko va Xikwembu xona xi ri xoxe. Nakona xi vumbuludzeka loko hi kota ku famba mpfhukanyana. Swi vumbuludzeka loko hi kota ku famba mpfhukanyana. Mo ni byela ku ku na ku hambana eka vana va Xikwembu na vanhu va Xikwembu. Nakambe ku na ku hambana na le ka vanhu. Ni vulavula njhani? Ku na hi fata laya. Ku na un'wana n'wana nga ku phela hi fata ivi ni tlhela va na un'wanyana n'wana va ri vambirhi. Loko va ri vambirhi va tshame hi ndlela leyi, ivi a ta va ku ku na drip mhani yo ya exikolweni na loyi un'wanyana a ku na drip yo ya exikolweni. Mina ni ta vula ku mani nga ta ha hakeleriwi. Va tini hi vana laha va ku na lowu wa mina ku na lowu un'wanyana ku na munhu wa Xikwembu ku na n'wana wa Xikwembu. Se loko va ri kona hi ndlela leyi, ku na drip ya exikolweni ya xikolo kumbe ku na swin'wana swi endliwaka exikolweni. Loko a ku mhani ni lava mali hi wihi ndlela ni nga ni ku nyika? I fana. Swi le ka xana swi tano emahlweni ka Xikwembu. Loko ha ha ri vana va Xikwembu na ha loko hi Loko se hi dyondze ku famba mpfhukanyana, swa kahle henhla ka vutomi bya hina swi ta endleka. Amen. Hi ta kombela worship team ya hina yi ta hala mahlweni va ta yimbelela, va ta yimbelela. Loko vanhu va ri karhi va yimbelela, ni ta kombela vanhu hinkwavo lava va ngo Xikwembu hi lava leswaku u hi pfuna leswaku hi kota ku famba mpfhuka lowu a wu dyondzisiwa hi wona. Va ni byela ku mpfhuka lowu munhu a nga ka a nga swi koti ku famba wona mpfhuka lowu loko a ri yexe. Loko a nga kotisiwa ku mpfhuka lowu u nga ka u nga swi koti ku famba ri wexe. Mara hi lava Xikwembu xi hi kotisa leswaku mpfhuka lowu ku nga dyondzisiwa hi wona ka siku ra namuntlha hi kota ku ku wu famba. Loko hi ri hexe hi nga ka hi nga swi koti ku famba ku famba ka mpfhuka lowu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se va lava hi tlangela risimu hi ku titsongahata lokukulukumba, mufundhisi ta kombela mi ta ku ta va khongelela. Loko se va va khongelerile, lava va va nga ta teka ntirho ya mahlweni va ta wu teka ndzi oh, ta khongelela lava. Amen. Lava nga haleno hi lava ngo Xikwembu ni pfuni na mina ni kota ku famba mpfhukanyana u ta kota ku ni katekisa. Hikuva n'wana va karhele kasi ku humelela ka yena ku lahaya ko va na va magoza mambirhi ntsena swi endla mara se a heli matimba. Se ni kombela vanhu va lavo haleno ivi ni kombela vanhu lava va byaka Joyinani kwala xikan'we gandlati leri ri ta mi tirhela hi matimba ma lowo kwetsima. Xikwembu xi ya ku mi pfuneni, Xikwembu xi ya ku mi katekiseni hi vito ra Yesu. Amen.